Ассаламу алейкум, канал біздің көрушілері, 7 сентябр. Кенді күсірігін, Ақмағыт Дихан базарынан келдім. Келді, бақалар қандай болды, өзгерді, өзгермеді ме? Видеода оңды көріп олсаңыз болады. Онда бастаймыз видеомызды. Видеомызға сізден бір лайктан басамыз. Каналға азамалар болса, каналға азал көтеміз. Помидор 3 сом болды екен. Қайсысыз? Болды, ютуб ашамын. Азыр. Алмаған ше дейді ма? Алмыр қан шеген? Алмыр 4000. 4000 алмыр. Помидор нештен болды она? Үкерім бәне? Шуярым. Мұл не? Шуярым. Бұл шуярым дейді. Баклажан не? Баклажан 3000 дейді. Болгарский? Яқсы, 3000. Бәр 3000 ба? Асылым неден болды аша? 2000. 2000 ба? Екенмен дейдем. Достан. Телефон айтып кетейін бе? Үйде бар ма? Бар. Телефон айтып кетің аға. 97. 356. 0809. Қыр көрсе берейін бе? Көрсетім. Ай, мен ажамызды қабылдаса берсе үйде қайда? Шапайтта. Ай, Шапайтта дейді. Қабылдаса берсе мен. Алла, содан берсін аға. Мына қияр қанша дейді? Қияр қанша дейді апа? Ә, 2000 мың дейді. Алма 5000 сом екен. Помидор 3000 болды жа, ассаламу алейкум. 4000. Қайырлы бол. Ұтамай ма? 4000 сом дейді. Помидор көбейіпті базарда. Помидор 3000 болды жа, ассаламу алейкум. 3.5. 3.5 дейді кішкентайлар. Помидор неше сом болды екен? Помидор 3.5. Помидор 3.5 дейді. Қазан ошақ керек болатын болса, осы нөмірге хабарласын. Қамалдың атына келсең адам, скипті болады дейді. Мен бұл жақ қатан. Мал базар түсірдім, одан жазып. Құрышлар қанша дейді? 5000. Не алма, не үлкен алма. Қарайлы 4000 дейді, 104 мың. Сары кешерде 3000 болды, ажа, сұмын дейді. 5000, 4000, картошка 6000 сұмын дейді. Кішкентай картошка 4000, пиязлар 3000 сұмын. 2000 сұмын дейді, кішкентайлар. Неше сом болды мынауын? Асылма. 110. Ақ ниет не? Болам 110 ба? Нөкіз? 220. 220 елу қағаз. Кепек қанша болды екен аға? 65. 65. Күнжара бар ма еді? Күнжара жоқ. Күнжара жоқ па? Жүзім 4000 сомнан дейді. Балығың қанша еді? 30000 22 мың. Амай қанша болды екен асылым? 5 литр қанша болды екен май? 90 мың ба? Ар жағында бірдей ма? Жоқ. Кәусардың құны не? Мына 50 мың ба? Іштегі ау, іштегі ау.
Кайсы эден? Мухаммед Нугус. Шуумын деген әскер мен. Анча болды бақта. Ассаламу алейкум. Байхан. 19-дан бер бақ. 19-дан мыналар ма? Мыналар ең тәуірі. Ең тәуірі ма? Өсі сортқа мыналар? 17 мыңлығы да бар. 17 мыңлығы бар еді? 17 мыңлығы бар. Көрпеше тігемен деп айтқан болсын. Қабылдап тұрса бір. Қайтып тұрған ғой мен. Міне. Қарсы тұрсын мен. Қарсы тұр. Телефон айтып кетаға. 90-лық 653 26-салты пақта мінекей өткерілген ғой мынау я о тайын пақта деп сала бер тараздан ба тараз дейді ме тайын пақта ашып сала берсін ашып сала берсін ғой мынау ютуб қой сәлем болсын айта бер аға 19-да шортанбай бәрі көре береді сұраныңыздар болса видеомызға лайк басамыз кіріп көрмеген адамдар Грэл не что было, Гена? 48. 48. Ну, сором, Дихан базар бар. Дихан базар на дарвазасы, үлкен дарваза, үлкен дарвазасына келістер. Бұл жерде оптом бақада, осындай түрдегі тауық өнімлерін, көш дейсіз бе, әмі өнімлерін таусаңыз болады. Бұл жақ бұтты менеке, Ажинес қаралфақ бар, бұл жерде қалбаса дейсіз бе, Пакистан көшілер дейсіз бе, фарш дейсіз бе, әмесінен бар, бұл жерде бройлер ме еді, қандай еді? Месни тауықтан ба, бройлерлерім бар екен, месни тауықтан көшілерім бар екен. Бауыры, но капчуны, е? Капчуны. Арзан бақада қой, оптым бақада. Арзан бақада етіп береміз, кафелер, тоймаға болса. Дастапқа де бола ма? Дастап Никсерон, Шымбай. Никсерон, Шымбай, Кожелі, аржақтағы да жақын-жағын районларға жеткіріп бере береміз, е? Дастап қызметтер болады дейді, көріп тұрған сен арзан қалбасалар дейсіз ба? Капчоны, изат бар, хамес бар. Мясной. Гөш, қазы, таблама бәрі? Әмі. Телефон номер неше еді? 99. 963. 83. 83. 33. Басқа да базарларға шығатсыз ба? Басқа да базарларға шығады. Телефон номерге байланысамыз, хабарласамыз, оптом бақада дастап қызметтер болады. Акарашка дейсіз ба, хамен өнімлерді алсаңыз бола береді. Осы жерге келе берсе, Нүксер ойында Дихан базар. Каналдың атынан келсе де, скидкалар бола береді, келе береді. Үлкен алманың екен 5000 қарайлы мазалы дейді 4000 дейді килограмм бар 106 мұсан дейді а бала ассалам алейкум қалай қарма денсаулық мәйек көтеріліп кетті аба жаным 1100 болып кетті қалайсыздар денсаулық бар үш тераман ендігіден былай келе береді пластик карта әкелдік Терминал бар, машаранасын, маягасын, любой заттар пластикартаға дайсын. Айта бір, қалбаса келіп тұға. Қалбасалар ертең құда қалесе ендігі базар көп езді ағанса. Сәл азынау оқып қалды. Неше мына қалбасалар? Мынау 40-тан сатып алды, сенің атынан кесе 38. Қандай қалбаса, аты қандай? Бұның аты русский салями деген ғой, мынаның кеңшіке келісі ғой, мынаның кеңшіке келісі. Алар не? Қаралбақ Бұқара 50-ден сатып отыр, сегеден деген кесе 48. 48 ба? 2000 сом скидка болды бәріне. Оке, ролтон дейсіз ба? 2500 сом. 2500. Макаронлар неше сом еді? 7. Қазақстан 7, сол баяғы 7. Баяғы 7 ма? Әмме 7 түсті ал, бізде 7-ге сүйленген бәрі түсірді. Келіп азынды жаңа көтер деп еді. Болат дедім, бұйырған үстінде. Мынандай зат бар екен ғой, мала көмейді. Российский, ташкентский емес. Қанша? 10 мыңнан, алар 18 мыңнан. Российский Ташкент емес, Алжас қаласынан. Болды.
Кокшай бар. Кокшай 40 мыңнан өбірі кокшай. Анау лапшаға меді? 6 мың сейнен кесе. 500 меді, не алдық неді? Үлген келсе, кішкентай емес, үлген келсе. Алдасып кетпесін. Мінекей. БК-ға хабарласасыздар, лайк басасыз, каналға азал боласыз дегендей. Әбізатында. Вот сүруден не қылмаймыз ол. Бол. Ала 1100, лоток қанша беріп отыр? Лоток 33, бірақ маек сәл. Көтеріп отыр ма? Енді күн салқынға байланысты енді. Сәл өзгерсе болады деп. Тауыққа қиын болады дейсің ғой. Қораздардың бәрін Қазақстанға жіберіп қой жұмысқа. Семьядық бұдан. Болды. 33. Бар, бар, майдалапша 7 мың сомнан. Телефон айтып кет. Телефон айтып кет. 91 коды мен. 91 коды мен. 98. 0091. 0091. Ютубқа шығып атыр, специально бұл жағы түсіріп атыр деген әңгіме жоқ. Көрсетеді, түсіріп алып кете береді. Пожалуйста. Мінекі, дейхан базар сөйлесіп. Сөйлесіп сатушы балалар мінекі. Түсірмесе, комментарияда да жазсын. Мына бала сөзінде тұрмайды десін. Пожалуйста. Бір лақты қолына беріп жіберемін. Болды. Исат. Бекен аға хабарласа бересіздер. Арзан бағана алып бере береді. 7 мың сомнан ала береді. Мінекі. Келе береді айтып. Болады, сау бол, саудаң берсін. Мына да ялайды сабын. Мына шанте сом қанша болды? Мына 5 мың ба? Жоқ, ола 4 мың, 10 мыңнан 2 мыңнан келеді. Скидка ма? Ауа. 4 мың 10 мың дейді. Мына Үргеніш Победа бар 5 мыңнан. Мына қарасам Ультрада Алматинский 5 мыңнан. Мифу? Мифу 11 мың, мына Ланч 8 мыңнан 900 грамм. 8 мыңнан. Не бар? Азалит, мазалит. Азалитлер бәрі 10 мың сомнан. Бәрі 10 мыңнан ба? Анти жерде 10 мың сомнан. Босын үш сөмеді? Бос 11 мың. Бос 11 мың дейді. Мына 2 метр экомаксфер бар 12 мыңнан. 12 мыңнан дейді. Топ қой, қайсысы басына гарантия. Болады. Қабыласа бересіздер, оптыман бере береміз, е? Олара 7 мыңнан, Қазақстан, Мошын. Езілмейді. 7 мыңнан. Бол. Алтаға арзалап береміз дейді. Қабыласа бересіздер, Любой Бремен бар ғой, е? Би базар күнін тұрсыз ба? Жоқ, жоқ, тек базар күні. Тек базар күні, 6-шы күн. 6-шы күн. Ассаламу алейкум. Ассаламу. Қалай, қарма. Не болды? Неше сом болды? Сен қандай болды? Я? 1100. Бәрі сайлаған 1100. Қандай, сенде скидка болады ма? Скидка болады ма? Скидка береміз. Неше сомнан? 33 мың? 33 мың болады. Неше сом береміз, лоток? Көп алатын болса 30 мыңнан береміз, иә. Не бар тағы ана жерде? Басқа заттан. Тек 6-шы күн болып жатсыз ғой, иә? Онда сен кигелігі шығамыз десе. Тек қала күн ба? 3-шы күн, 4-шы күн не? 3-шы күн қала күн, 3-шы күн қала күн. Тек мал базар ма? 4-шы күн. Телефон айтып кет. 93. 488. 97. 79. 24-7. Оған не сом болды деген? 3 мыңнан. 3 мыңнан. Мына бұл үшкіне? Домалақ бұл үшкі. 7 мың сом дейді. Мына 10 мыңнан. Пәтір не үшсім еді? Пәтір 6 мың ба? Бұл керек ба? Бұл ма түсіреме? Қалай, қалма. Әйетке. Наналар не үшсім? Әділ дейді ол. Қалай бұла? Қалай, қарма. Ютуб қой, ютуб. Мафли не үшсім? 20 мың. 20 мың дейді. Қанша берейік ал? Мұхта қалбаса дейді. Жек қойып алады ау. Нүштен қалбасаң, нүштен қалбасаң. 20 мың сұрна, ажа, 20 мың сұрна. Арзан шелет берді. Әу, не ол? Қымбат берді. 18 болды, кішкентай ғой, 500 грамм ғой. Ол үлкенді одан, 680 грамм сәтті. 20 мың сұрна, ажа, сайлаған. 1 мың сұрна, бір. Сізге телефон айтып кет. Телефон ана жаққа болса. Қайда? Айта берсің. Сұрақтар бар ғой, айта. Гарантия бар. Хабарласа бересіздер. Басқа қайсы базар бар шығады? Бар, бар, не бар? Қалқабат бар, Нөксте бар. Нөксте де бар ма? Ассаламу алейкум. 55 мың дейді, 5 мың, 85 мың. Российский мен алар?
15 мың ан деген. Сен май 14 мың, Қожайын май 16 мың сол. 17 мың бірлет деді. Ассаламу алейкум. Қалай қарма? Неше сом болды көш? 65 мың. 65 мың дейді. Мына жақта ағалар шықпай кетті ме? Мына жақта. Баға көтерсін, сонан кейін келеміз дейді. Ha. Я не я. Бас қазір. Фарш қанша? Фарш 70 мың ғой қадымды. 70 мыңнан 365. Бөтек амайлар 50 мың. Ақтымайлар 50 мың. Ауа. Бал қанша екен? 27 мың ғой. Мына 27 мың ба? Баклажан үшті мекен? Ассалаумалейкум. Неше сом болды қане? Банка. Банкада 3 мыңнан. 3 мыңнан? Налар не? Так, бұлар 7 мың, 7 мың, 6 мың. Ақсаулық? 13 мың. Ақсаулық 13 мың. Налар 10 мыңнан ба? Алеген құрайын. 16 мың 17 мың Аллах сізді. Ар жағынан медабекле. Медабеклер ярым 10 мыңнан 20 мың. Күні 20 мың дейді. Бұлар содан берсін. Намай қанша дейді? Сізді бешіне. 32 мың класы. Неше кланы қазір? 2 мың кола. Мына қалбаса не? Класы 30 мың дейді, доктор сізді. Апа қанша болды екен сомаң? 5 мыңнан. 5 мыңнан қалай сомаң? Сөк не? 10 мың үлкен. 10 мың. А жүр неме? Жүрім ба? Тахан ба? Қанша бол? 5 мың. Банкы 5 мың дейді, тахан дейді. Жүрдің кесасы 5 мың. Жүрдің кесасы 5 мың. Екеуі де 5 мыңда е? Ала екеу. Үлкенде бар. Тахан неше қанша болды екен? 5 мың 10 мың. 2 мың 5 мың. Мына 5 мың 10 мың ба? А. Сөк. Олам сондай. Олам сондай. 5 мың 3 мың 10 мың дейді. Басшы лобай қанша болды екен? 5 мың 5 мың. 5 мың 5 мың азам ұқып та. Семішкен үш сұм екен? 7 мың 6 мың. Укроп қанша болды апа? 3 мың 3 мың 3 мың. Яқта мені кесті, Шемшидің сезоны басланды. Қолдан еші лайк басып отырасылар. Кешір, чеснок. Чеснок 25 мың дейді қолас. Неге базар? Саған ұнатқандар болса, лайк баса береміз оған. Тауық базардан әдемілігін сұраймыз. Алында видеомызды жұмақладық.